الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga bangsa mi, manga pagari ami sii ko agama Islam, manga babay ami sii ko agama Islam. Imanto na oman i isa na aya pananamaran iyan na kapagamalan iyan a giyangkaya Lailatul Qadr. Opama ko ba ngka dn pagizai oman i isa o antonaa ri paman na mababaloy a pangarap ka sa giyangkaya paman na bolan a Ramadan, na tig iyan a aya pangarap akn, masisingayo akn, na makapagamal ako sa giyangkaya Lailatul Qadr. Ana bnar dn manga pagari a. Paman na so sabaad, kna ba pman langon, so sabaad na maiilay ngka on imanto a giyangkoto a panamar iyan. Kagiya paman na kna ba mambo kasandagan a giyangkaya Lailatul Qadr. Paman na so taw a mromasay, na opama ko kapantagan iyan a giyangkoto a Lailatul Qadr, na miyakasigurado ka paman a giyangkoto a isa-isa a kagagawii na aya timbang iyan na lagid o paman na omor a giyangkoto a manosiya. Odi na mas mala pn, mas mala pn. Na pagari ami sii ko agama Islam, na antonaa ri manga galbk a ipreparado tano sa giyangkaya Lailatul Qadr? Antonaa i soon tano? Na giyanan i mapmagosay tano imanto. A paman na kabaya tano so Lailatul Qadr na antonaa i manga galbk a paman na mapiya a soon tano sa giyangkoto a paman na kapakatoron a giyangkoto a Lailatul Qadr antaa ka giyangkoto a manga malaikat. Na aya miyaaloy sa giyangkoto a hadith, na aya kon a manga galbk a paman na ipreparado o taw sa giyangkoto a Lailatul Qadr na paganay ron a giyangkoto a al-ghusl. A paman na kapaigo kon. A paman na so mapasang i kapaigo sii ko paman na pagangn na kataya so paman na tito bs a pmaigoan tano ka adn a dalil tano. A paman na adn a hadith a miyaaloy a paman na mapiya a giyangkoto a kapaigo. Pd ron a giyangkoto a at-tanzif, a paman na kaplompiyo. Plompiyon o taw a giyangkoto a ginawa niyan, so manga nditar niyan. Oway, ka paman na ipreparado niyan sa giyangkoto a mala a balas. Na isa on a giyangkoto a at-tatayyub, giyangkoto a tig tano a kaosar sa ikakamotan. Ana giyanan i pagosayn tano. Paganay ron na kapaigo, kaplompiyo nago giyangkoto a kaosar sa ikakamotan. Kailangan na so taw na paman na mamot sa giyangkoto a paman na kagagawii, a paman na masosoti skaniyan, antaa ka paman na riparado skaniyan, prisko skaniyan sa giyangkoto a paman na kapakaoma a giyangkoto a Lailatul Qadr. So manga ulama na tig iyan a wa minha ightisaluhu bainal isha'ain. A paman na pd sa giyangkoto a ipreparado ko Lailatul Qadr na giyangkoto a kapaigo o taw sa giyangkoto a pagltan o Maghrib ago so Isha. Manga pagari a, aya oras a kapaigo na anda i kapakasambayang o taw sa Maghrib. Makasambayang sa Maghrib na taman sa giyangkoto a di kakaoma a giyangkoto a wakto a Isha. Giyangkoto a pagltan o Maghrib ago so Isha, na giyanan i paman na miyaaloy a paman na paigoon a giyangkoto a taw. Sa giyangkaya paman na manga gawii a aarapn on a giyangkoto a katoron o Lailatul Qadr. Miyapanotol o Aisha radhiyallahu anha, darodopa o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha kana fi Ramadan nama wa qam. Fa idha dakhala al-ashru shadda al-mi'zara wajtanaba an-nisa waghtasala bayna al-isha'ayn, ya'ni al-maghriba wal-isha. Pnotholn o Aisha a so kon so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya btad iyan igira a paman na miyakasold a giyangkoto a bolan a Ramadan, na giyangkoto ba a paman na manambayang skaniyan ko manga kagagawii, nago paman na so Nabi tano a Muhammad na adn pn a oras a paman na ipkatorog iyan. Paman na igira man oto a paganay a 20 gawii na so Nabi na pnambayang ago pkatorog. Ogaid na anda dn i kapakasold a giyangkaya 10 gawii a pkori ko bolan a Ramadan, na tig tano a milot skaniyan sa tampi, nago giyangkoto a awatan iyan a pasi so manga karoma niyan, paman na giyangkoto a so Nabi tano a Muhammad na aya kapagawatan iyan ko manga karoma niyan na giyangkoto a an iyan na kabgi sa oras a giyangkoto a paman na di niyan di kapamangni sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nago tig o Aisha a paman na pigo skaniyan, a paman na pigo kon so Nabi tano a Muhammad sa giyangkoto a pagltan o Maghrib ago so Isha. Na giyanan manga pagariya. A paman na isa ini a amal a mapiya sa giyangkaya ashrul awakhir, na o khaparo sii ko manga ginawa tano, na giyangkoto a paman na oman dn a kasambayangan sa Maghrib na makapigo tano taman sa giyangkoto a paman na wakto a Isha. Miyapanotol pn o Ali radhiyallahu anhu, annahu sallallahu alaihi wasallam kana yaghtasilu bayna al-isha'aini kulla laylah. A paman na so kon so Nabi tano a Muhammad na aya btad iyan na di skaniyan di pigo sa giyangkoto a pagltan o Isha, a pagltan o Maghrib ago so Isha sii ko oman dn a kagagawii. A paman na kagagawii sa giyangkoto a ashrul awakhir. Giyangkaya pkori a 10 gawii manga pagari ami sii ko agama Islam. Na miyapanotol pn o Hudhaifa radhiyallahu anhu, annahu qama ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam laylatan fi Ramadan. Paman na so Hudhaifa na misambayang skaniyan a pd iyan so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko manga kagagawii ko Ramadan, faghtasala. Na so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mipigo skaniyan, na adn a miyalamba a paman na da malangan o Nabi tano a Muhammad a ig a paman na inipigo iyan, na aya inosar odi na so Hudhaifa, na inipigo iyan a giyangkoto a miyalamba a paman na inipigo o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaoto. Aya maana niyan na langon siran na miyakapigo siran sa giyangkoto a kagagawii. Miyatharo o Ibn Jarir. So Ibn Jarir na adn a katharo iyan a tig iyan a kanu yastahibbuna an yaghtasilu kulla laylatin min layalil ashr al-awakhir. Paman na aya kon a btad o manga sahaba radhiyallahu anhum sa giyangkoto a masa iran na pkhababayaan iran a giyangkoto a di iran di kapakapigo sii ko oman dn a kagagawii, sii ko manga kagagawii sa giyangkaya 10 gawii a pkori sa giyangkaya bolan a Ramadan. Pd kiran a tig o Ibn Jarir a giyangkoto a paman na makapigo na pagosar paman sa ikakamotan. Paman na so tig tano a ligo ago dala paman a perfume. Paman na mipigo na miyamirpium pn. Allati takunu arja li Laylatil Qadr, sa giyangkoto a manga kagagawii a paman na aarapn on a giyangkoto a katoron a giyangkoto a Laylatul Qadr. Na miyakapiyapiya mambo man ari manga pagariya. Opama ko ba ta dn a pmimikiran a na giyangkoto a kasongo taw sa masgit a pzambayang, a paman na adn a manga pd iyan ko manga ginawai niyan, odi na giyangkoto a jamaah sa masgit, na miyakapiyapiya a paman na giyangkoto ba a mabaw ka iran na paman na miyakapiya a ginawa iran. Oway, odi na giyangkoto a taw sa masgit na langon dn a paman na mapiya i baw. Amay paman ka adn a misasangi, a paman na di mapiya i baw, na paman na di ari di makaprambirambit ari manga pagari ami sii ko agama Islam. Oway, paman na giyangkoto a paman na o mapipiya a ginawa a giyangkoto a pnambayang na adn i kabawan iyan sa giyangkoto a di mapiya i baw, na paman na minitaman dn. Paman na so tig o kibasa on na miyabatrip dn. Paman na miyasira dn a giyangkoto a paman na araw niyan sa giyangkoto a paman na kiyapakabaw niyan sa mado. Oway. Na giyanan, paman na so agama tano a agama Islam na miyakapiyapiya a giyangkoto a paman na sogoan iyan sii rktano a kaplompiyo, kapigo, kaosar sa ikekamotan. Ka paman na giyanan man ari i tito a Muslim. Oway, giyanan i tito a Muslim. A paman na mapekapiya niyan a ginawa a giyangkoto a pagari niyan a Muslim. Kena ba niyan a paman na keringasa. So Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na adn a hadith iyan a tig iyan a sa taw a komiyan rekano sa giyangkaya paman na, Allahu a'lam, lasona antaa ka paman na sibuyas bombay na oba rekami, a tig o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pangeped sa sambayang. Ka paman iyan na keringasa iyan so manga malaika. Oway, paman na di kabaya o manga malaika a giyangkoto a paman na ba so taw, so Muslim a pesambayang na paman na ba den a pekapoon on a paman na mado a, odi na paman na giyangkoto a mado a baw. Oway. Na giyanan na pananggilaan tano anan manga pagariya. Labaw ron sa giyangkaya Lailatul Qadr. A paman na preparadoan tano aki ini manga pagariya sa tarotop. A paman na miyakalalaman a riya ontong. Opama ko ba tano den a pemimikiran na miyakalala ini a ontong. Oway. Pegontong saya so taw. Pegontong saya so taw sa giyangkaya paman na manga paman na Lailatul Qadr. Anda kari paman na toon a pagariya. Sa aya maana niyan na isa a kagagawii a paman na so mapegamal ka on na tomo a di giyangkoto a paman na mapegamal ka ko labi 80 ragon. Na giya manga pagariya. Da den a lawan aya kapakalaba. Da a lawan aya paman na kapakatamok sa alongan a maori. Da pen a paman na lawan aya kapamawi. Paman na pekabawi-bawi saya so taw sa giyangkoto a paman na miyangaona a manga gawii. A paman na giyangkoto a tig tano a da on makapanamar manambayang, odi na paman na da niyan matordo a giyangkoto a manga sogoan on o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya paman na miyaka-comment, tig iyan a paano ba i kepakay gomamit sa paman na so manga bai na antonaa kon i paman na soon iran kepakay a mosar siran sa ikekamotan na asar a di kano lomiyo. So manga bai na asar a di kano lomiyo ko manga walay niyo. A paman na aya bo a paman na pekabaw ron na so manga karoma niyo na osar kano sa ikekamotan. A paman na giyangkoto den a paman na miyakamotomoto na kapara paman na anda den i kabaw on i karoma niyan a paman na miyakapiya a ginawa niyan. Omsari paman na so bai na di mamaigo sa perfume a paman na anda den i kabaw on i karoma niyan a giyangkoto a miyakapiya a ginawa niyan. Apiya paman na antonaa san i misosogat on a manga awid a akal na miyakapiyapiya a ginawa niyan. A paman na o aden a mapipikir iyan a marata na paman na kiyasambian sa pamikiran a mapiya. Oway. So manga bai na paman na welcome rekano so kapamirifiyom. Aya bo a di kepakay na o ba kano liyo. A paman na aya makabaw rekano, na giyangkoto a paman na kena ba niyo mahram, kena ba si karoma niyo, kagiya paman na mala pman oto a kadosaan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Antaa ka paman asar a paman na pananggilaan iyo ba paman na o ba den a pekabaw ron sii ko manga dato. Oway. Paman na giyangkoto ba paman na seka bo so karoma ngka, antaa ka giyangkoto a paman na manga ped ka a manga bai. Ogaid na opama pman aden a pekabaw ron, na giyoto pman i paman na delikado ron, kagiya paman na aden a hadith a paman na so Allah na di niyan oto kabaya sii ko manga oripen iyan a manga bai. Miyapanotol pen o Anas radiyallahu anhu, a paman na anda den i kasold a giyangkoto a kagagawii a ika-24. Kaoto paman na maoma a giyangkoto a ika-24 sa giyangkaya bolan a Ramadan, na giyangkoto ba a paman iyan na pigo kon so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, odi na paman na so Anas, Allahu a'lam na so Anas, na sekaniyan i pigo ago paman na mosar sekaniyan sa ikekamotan, na ago paman iyan na soloten iyan a giyangkoto a pinakamapiya ko nditar niyan. Kaoto paman na kapamorma ko pen aki ini manga pagariya. Oway. A paman na giyangkoto ba a giyangkoto a mapiya sii ko nditar o taw na aya niyan den solota. Aya niyan den solota. Paman na giyangkoto a kababayaan iyan a nditar niyan, na aya niyan den solota. Paman na lagid o ba aya sogoan o agama tano a agama Islam manga pagariya, na giyangkoto ba paman na preparadoan tano den a giyangkaya Lailatul Qadr. Oway. A paman na anda dn i kapakatoron iyan na so taw na lompiyo, mamot ago aya maana niyan na miyakapiyapiya a pgilain. Oway, miyakapiyapiya a pgilain a giyangkoto a taw a makandiditar piyapiya. Kna ba bo aki manga pagari a aya paman na pmormaan tano na igira song tano ko manga paman na manga opisina, manga dato, manga paman na manga, tonaa ini, manga katimotimo a lagid o kakawikawing, antaa ka antonaa san. Aya titotito a paman na pmormaan tano na so agama tano a agama Islam. Oway. Kagiya aya adn a kadaklan a paman na giyangkoto a paman iyan na nditar niyan sa giyangkoto a paman na sold a walay niyan, a paman na giyangkoto a nditar niyan ko sold a walay niyan, aya niyan pn ipsambayang sa masgit. Oway. A paman na giyangkoto ba, tig tano a giyoto dn i pinaka paman na pinakarda ko nditar niyan, odi na paman na pinaka barato sii ko nditar niyan, na aya niyan sosolotn. Di aki manga pagari a paman na so agama tano a agama Islam na giyangkoto ba paman na aya sogoan iyan, na igira man oto a song tano sa masjid, na aya nditarn tano na giyangkoto a paman na pinakamapiya ko manga nditarn tano. Oway, pinakamapiya ko manga nditarn tano. Fa idha asbaha tawahuma, na giyangkoto a paman na siyolot o Anas a nditar niyan a miyakapiyapiya sa giyangkoto a paman na aya bo a kapsolotan iyan ron na giyangkoto a kagagawian sa giyangkoto a 24, kagiya giyoto i paman na katawi niyan sa giyangkoto a kaptoron o Lailatul Qadr. Na basta a masolot iyan oto na mapita, a paman na kapitaan skaniyan, na giyangkoto ba a paman na kdtn iyan a giyangkoto a nditar niyan, na aya pman a kasolotan iyan roo sa giyangkoto a nditar niyan na maoma pman a giyangkoto a isa a Ramadan, sii ko kagagawii a ika-24. Oway. Lagid iyan mambo na miyapanotola so Hammad bin Salama. A paman na pitharo o Hammad bin Salama a tig iyan a aya btad o Thabit ago so Humaid. A paman na manga lain iyan a ulama, so Thabit ago so Humaid, na tig iyan a yalbasani ahsana thiyabihima, na giyangkoto a paman na anda dn i kaoma a giyangkoto a paman na manga kagagawii a arapn on so Lailatul Qadr, na solotn iran a giyangkoto a pinakamapiya ko nditarn iran, nago giyangkoto a paman na mosar siran sa ikakamotan, na apiya pn a giyangkoto a masjid a paman na di iran di sambayangan na giyangkoto a kakamotanan iran sa giyangkoto a manga kagagawii a arapn on so Lailatul Qadr. Lagid iyan a manga pagari a. Oway. Paman na so pn so adn a manga masjid iyan, a paman iyan na bigan o Allah subhanahu wa ta'ala sa kapakagaga, miyakambalay sa masjid, odi na giyangkoto a paman na manga diyama sa masjid. Na mamagogopa kano, mamagogopa kano, na giyangkoto a paman na limpiyowan tano so manga masjid tano, a paman iyan na giyangkoto ba, an ari paman na kadai sa boring so manga masjid, paman na giyangkoto a tig tano a an malo makamot a giyangkoto a manga masjid tano. Oway. Miyakapiyapiya man ari igira paman na makasold ka ko masjid, na paman na mapiya a kapkhabawa ngka on. Oway. Igira paman oto a paman na so masjid na di lompiyo, a paman na romoko ka na paman na kiyasojodan ka pn a giyangkoto a paman na manga boring, a paman na kiyasojodan ka pn, na malo ka on pn kiyasakitan, antaa ka giyangkoto a paman na manga masjid a adn a rag iyan, na paman na aya dn a baw niyan a giyangkoto a lagid o baw a midyas, na di dn mapiya di ta di kapakasambayang. Na aya pinakamapiya manga pagari ami sii ko agama Islam, na giyangkoto a paman na plompiyo tano, malompiyo tano sa giyangkaya paman na malalamba sa giyangkaya bolan a Ramadan, na giya so manga kagagawii a arapn on a giyangkoto a Lailatul Qadr. Oway. So adn a manga pakaisa iyan, manga bangsa mi, na insha Allah na makapasad tano mamagosay, na insha Allah na pamatiyaan tano a giyangkaya manga comment iyo. Opama ko katawi akn so smbag iyan a khagaga ko, na smbag ko. Opama ko di akn katawan na maririlai tano. Oway, ka kna ba tano paman na, na ba tano tanto a mala i ilmo. Oway, aya paman na aya di tano di kapamagosay na pmbatiyaan tano aya. Oway. Opama ko so ilmo na da a ilmo a paman na matatago sii ko manga ginawa tano. Miyakaito-ito. Oway, miyakaito-ito. Insha Allah. O. So manga ulama na tig iran a, "Fayustahabbu fil layali allati turja fiha Laylatul Qadr." A paman na sunnah kon. sa giyangkaya manga kagagawii a arapn on so Lailatul Qadr a giyangkoto a at-tanadhuf, a giyangkoto a kaplompiyo, mlompiyo tano aki. Wat-tatayyub, ago giyangkoto a paman na kaosar sa ikamotan, kapamirpiyom. Wat-tazayyunu bil ghusli wat-tayyib, a paman na giyangkoto a kapamorma, a mgolalan sa giyangkoto a kapigo, kakekamotan, ago giyangkoto a kasolot sa mapiya a nditaran, sa lagid na giyangkoto a paman na kisosogoon o agama, sa giyangkoto a paman na di tano di kakotba. A paman na igira itindg tano so Eid, na oman i isa na mapiya i nditaran, oman i isa na paman iyan na miyakapigo, a paman na giyangkoto a tig tano a makapoporma piyapiya. Oway. So manga ulama, paman na so agama tano a agama Islam, na giyoto dn man i sogoan iyan, a paman na anda dn i so taw, na giyangkoto a pzambayang skaniyan, songo skaniyan sa masgit, itindg iyan so manga wakto, na giyangkoto ba a paman iyan na kailangan na so taw na mapiya a giyangkoto a nditaran iyan so Allah. Da aya katharo iyan na, "Ya bani Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid." Oway. Aya dn a kapaman na kabaya o agama, na giyangkoto a so taw na oman skaniyan somong sa masjid, na giyangkoto aya maana niyan na mapiya skaniyan i bostan. Mapiya skaniyan i bostan. So Ibn Umar radiyallahu anhu, na adn a katharo iyan a tig iyan a, "Allahu ahaqqu an yutazayyana lahu." Paman na so man ari so Allah a tig iyan, patot aya maana niyan na pormaan tano a manga taw. Paman na so kon so porma tano na sii tano pikiilay sii ko Allah. Giyangkoto a kapamorma o manga taw, na siran oto pagosara sa giyangkoto a paman na manga sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ron tano pikiilay sii ko Allah. A paman na kna ba bo aki aya, a paman na kakekamotan na giyangkoto a paman na o adn a di ngka di pamanganakanan a bai. A paman na pikiilay ngka on opama a mapiya so bok ka, a paman iyan na istidi ka makapepaigo, antaa ka mapiya so ikekamotan ka, kna ba roo bo manga pagariya. A paman na so agama na pemormaan pn. Ka paman iyan na so agama tano a agama Islam, na giyanan i okit a paman na kakekowaa tano sii ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Na kailangan sii ko Muslim a giyangkoto a lalayon dn a giyangkoto a kalolompiyo niyan. Ogaid na so manga ulama na tig iran a di kekomplito a giyangkoto a paman na di katetanosan a giyangkoto a taw sa giyangkoto a paman na mapayag iyan. A paman na di kon kekomplito a giyangkoto a paman na so taw na miyakapiyapiya i nditaran, a paman na mamot skaniyan, ago paman na istidi dn opama makapepaigo a giyangkoto a taw, oway. Inonta a tig o manga ulama na giyangkoto a paman na masoti a giyangkoto a manga poso tano. Oway. Paman na da pakaid a giyangkoto a mapiya ka pegilain, ogaid na giyangkaya poso ka na paman na di masosoti. Kailangan kon aya kakekomplito niyan a manga pagariya, na giyangkoto a paman iyan na soti a giyangkaya paman na lawas ka na masosoti pn ari a giyangkoto a manga poso tano. Na giyanan i paman na pinakamala a importante sii ko manga ginawa tano, manga taw a paman iyan na aya mapiya, aya kailangan na aya malolompiyo na giyangkaya manga poso tano. Giyangkaya manga poso tano, manga pagariya, na paganay a koon tano ron a giyangkoto a kibr, kapangimporoan. Giyangkoto a tig tano a paman na taw a takabor. Koon tano sa giyangkaya manga poso tano. Oway, a giyangkoto a paman na kala a maratabat a katakabor. Oway, a giyangkoto a manga kasiig na koon tano saya. Giyangkoto a paman na rarangit sii ko manga pagari tano na koon tano saya. Antonaa ri paman na kekowa tano ron a paman na gona a giyangkoto a paman na kerarangitan ka a giyangkoto a pagari ngka labaw ron sa giyangkaya bolan a Ramadan. So Ahmad ibn Hanbal na tig iyan a ino ngka oto pekerarangiti a giyangkoto a paman na pagari ngka a paman na maringiringas a ka skaniyan sa giyangkoto a paman na kapekerarangiti ngka on. Igira man ari oto manga pagariya a adn a taw a paman na kiyatokawan iyan a pekerarangitan ka, kerarangitan ka skaniyan, labaw ron o paman na ska o paman na di ka di kekalka, odi na paman na adn a pangkatan ka, na giyangkoto a paman na pekelobayan skaniyan. Oway, a paman na lagid o di dn mapipiya a ginawa niyan sabap sa giyangkoto a miyaneg iyan a paman na pekerarangitan ka, adn a idodomot ka on a paman na manaya. Na giyangkoto a paman na tig o Ahmad ibn Hanbal a tig iyan a di ngka, tig iyan a prasaya a giyangkoto a manga taw sa giyangkoto a kapekerarangiti ngka kiran. Oway. Aya maana niyan na aya dn a kiyamapiya imanto na kapririlai. Di tano aki di mririlai, manga pagariya. Pakalangkasn tano a giyangkaya bontal tano sii ko salakaw di salakaw. Tonganay tano di tano tonganay. Ginawai tano sa paman iyan na manga taw a paman na marani sii ko manga ginawa tano na aya dn a mapiya sa giyangkaya masa na di tano aki di makapririlai. Oway. Na giyanan i koon sii ko poso. Kailangan na mada oman a giyangkoto a paman na kapikiilailain. Aya tegoon tano saya na giyangkoto a titotito a paman iyan na titotito a paman na paratiyaya sii ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Kataya adn pn a paman na miyakakomitsa sa Amir Sab. Oway, kna ba ko Amir Sab o. Aya maana niyan na bokod niyan ka singa sa giyangkai a Amir Sab. Oway. Na ino kabatiyan tano bo giyangkanan a comment ka o. Oway, na kna ba ko Amir Sab o. Aba ba di miyailay ngka a tototoba ko na tig ka ba ko Amir Sab. So manga ulama na tig iran a kailangan na masoti tano a giyangkaya manga poso tano. A giya titotito a sotiin. Oway dn paman ko poporoma tano sa giyangkaya paman na manga kagagawii a malalamba sa giyangkaya lay a paman na Ramadan. Paman na manga gagawii a arapn on so Lailatul Qadr na aya titotito a tig o manga ulama a paman na sotiin tano na giyangkaya manga poso tano bil inabati wat tawbati wa tathirihi min adnasi dhunub. A giyangkoto a paman na kambalingan, kaman na kambalingan sii ko Allahu subhanahu wa ta'ala, giyangkoto a kapamangni tano sa rila sii ko Allahu subhanahu wa ta'ala, na masoti tano a giyangkaya manga poso tano sa giyangkoto a paman na manga kadosaan. Giyangkoto a manga kadosaan. Na paman na giyangkoto ba a paman na masoti tano ron a manga ginawa tano. Igira man oto a manga kagagawii, manga pagariya, na paman na gomoraok tano sii ko Allahu subhanahu wa ta'ala, mamangni tano sii ko Allahu subhanahu wa ta'ala, ya Allah, na rilaan ka rkami a giyangkoto a langolangowan o miyanggalbk ami a dosa. Kagiya so Allahu subhanahu wa ta'ala na intiro a dosa, intiro a galbk a marata na iprila o Allahu subhanahu wa ta'ala. Innallaha yaghfiru dhunuba jami'a. Langolangowan o klasi a kadosaan na iprila o Allahu subhanahu wa ta'ala. Na giya masa niyan a manga pagariya, gomoraok tano sii ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Mamangni tano sii ko Allah, ya Allah, rilaan ka rkami a giyangkoto a langolangowan o miyanggalbk ami a dosa. Miyapayag ami antaa ka minisolan ami. Maito mala a dosa, ya Allah. Miyambaba ami antaa ka da mi mababa, ya Allah, na rilaan ka rkami aya mala a paman na prilaan ka na so manga loks ami. Na giyanan i mapiya. Oway, giyanan i mapiya, manga pagariya. A paman iyan na mipreparado tano sa giyangkaya Lailatul Qadr. So manga ulama na tig iran a, "Fa inna zinata adh-dhahiri ma'a kharabil batini la tughni shay'a." Paman iyan na giyangkoto kon a paman na kapipiya a giyangkoto a mapapayag, odi na paman na kapipiya a giyangkoto a paman na taw sa giyangkoto a mapapayag iyan. Paman na giyangkaya ginawa niyan, ogaid na mabibinasa bo a giyangkoto a poso iyan, na da a ba niyan roo khakowa gona. Paman na apiya i kapiyangkai bostan. Paman na kapiyangkai nditarn. Nago kamot ka pagariya. Paman na miyakamotmot ka dn ko mamot ka, paman na aya dn a pagosarn ka na giyangkaya paman na 7,000 a paman na perfume, 10,000 a perfume. Paman na mawatan ka pn na katawan a ska oto a paman na giyangkoto a somiyagd sa giyangkoto a kamot ka. Ogaid na amay ka mabibinasa, tig o manga ulama, a giyangkoto a poso na da dn a ba ngka roo miyakowa ki pantag. Da dn a ba ngka roo miyakowa ki pantag. Aya importante na giyangkoto a paman na mapiya pn a giyangkoto a bostan ka, na mapiya pn a giyangkoto a poso ka. Giyangkaya Ramadan na inipamangndo niyan rktano a giyangkoto a paman na kapiya i kaginawa, ago paman na kapiya i parangay, na paman na nggalbkn tano sa giyangkaya paman na malalamboon a manga pagariya. Oway, malalamboon. So manga Arab na tig iran a, "Idhal mar'u lam yulbas thiyaban minat tuqa, taqallaba uryanan wa in kana kasiyan." Tig iran a amay ka giyangkoto a taw, amay ka giyangkoto a taw na di niyan nditarn a giyangkoto a kalk sii ko Allah. Paman na di niyan, giyangkaya poso iyan na di niyan tanorn ago paman na siyapn, na giyangkoto a mabaloy skaniyan a paman na madidiyompa, apiya pn paman na skaniyan a makandiditar. Kaoto paman na aya katanto niyan na giyangkoto a paman na lagid skaniyan o madidiyompa, oway, apiya pn paman na pgilayn ka na nditar niyan. Kagiya sabap sa giyangkoto a kiyapokas a giyangkoto a paman na paratiyaya a kalk sii ko Allah sa giyangkoto a poso iyan. So Allah subhanahu wa ta'ala na giya paman na mala a dalil. Mala i dalil tano. So Allah, so dn so Allah mismo, na tig iyan a la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. So Allah na di niyan pagilayn a giyangkoto a manga bostan iyo. A giyangkoto a paman na antonaa i mambobosta na giyangkoto a taw. Ago di niyan pagilayn a giyangkoto a manga tamok iyo. Oway, paman na kena ba giyanan i pagilayn o Allah sii ko manosiya. Kena ba giyanan i paman na galebek a paman na pagiportantiyan o Allah sii ko paman na oripen iyan. So Allah na di niyan pagilayn a giyangkoto a manga bostan iyo. Ago giyangkoto a paman na manga tamok iyo. Wa innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Aya pagilayn o Allah na giyangkoto a paman na manga poso iyo ago so manga galebek iyo. Antonaa i paman na kepasad o taw, antonaa i matatago sa giyangkaya poso iyan. Aya titotito a kapakatamok manga pagariyan na aya mala i tamok, aya kawasa na giyangkoto a poso o taw. Oway. Amay paman na aya kekawasa a giyangkoto a paman na, aya kekawasa a giyangkoto a paman na giyangkoto a badan a giyangkoto a taw na mapopobri giyangkoto a poso iyan na da a ba oto kipantag. Aya kailangan na giyangkoto a paman na aya kawasa na giyangkoto a poso a giyangkoto a taw. Faman waqafa bayna yadayhi falyuzayyin zahirahu bil libas wa batinahu bi libasit taqwa. Sadn sa taw a paman na tomindeg sa giyangkoto a hadapan o Allah. A paman na giyangkoto a itindeg iyan a giyangkoto a manga sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala, lagid iyan a giyangkaya paman na kapakatalingoma giyangkaya paman na manga kagagawii sa giyangkaya bolan a Ramadan, falyuzayyin zahirahu bil libas, na paman na giyangkoto ba a nditar tano kon sa mapiya, a paman na giyangkaya mapayag tano na tano ron tano piyapiya, na giyangkoto a misosolen tano, na aya tegoon tano ron na giyangkoto a aya maana niyan na kalek sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kailangan na makapagikhlas tano, kailangan ari manga pagariyan na matago rektano a giyangkoto a tito a paratiyaya, paparatiyayaan tano a giyangkaya paman na matatago sa giyangkaya paman na Ramadan. Paparatiyayaan tano a giyangkoto a manga promise o Allah subhanahu wa ta'ala. Paparatiyayaan tano a giyangkoto a balas a mapapadalem sa giyangkaya bolan a Ramadan. Oway. Na giyanan a manga pagariya. Giyanan a manga pagariya i kailangan sii rektano a manga Muslim. So manga ulama na tig iran a, "Ya man ada'a umruhu fi la shay, istadrik ma fataka fi lailatil qadr." A paman na sakon sa taw, sakon sa taw a paman na miyabimben, antaa ka giyangkoto a miyailang iyan so omor iyan sa giyangkoto a da a ba niyan kipantag. Ana madakel aya manga taw a paman iyan na aya bo a initanod iyan na 20 ragon ako dn sa riidad. 30 ragon ako dn sa riidad. 40 ragon ako dn sa riidad. 50 ragon ako dn sa riidad. Antaa ka 60 ragon dn a idad iyan. A paman na lagid o ba so kiyapagintaw niyan na paman na maito na giyangkoto a kapagagama. Nago paman na aya mala a paman na galebek iyan a giyangkoto a paman na giyangkoto a miyabimben sii ko doniya. A paman na giyangkoto a tig tano a miyagelay patanto, miyagelay patanto, oway. Na giya, so manga ulama na tig iran a sa taw a miyailang iyan so omor iyan sa giyangkoto a da a ba niyan kipantag. A paman na giyangkoto a miyakanggalebek sa manga galebek a di kasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya kon a mapiya na tig o manga ulama na tig iyan a pamawi ka sa giyangkaya paman na Lailatul Qadr. Allahu Akbar. Pamawi kano manga pagariya. A paman na aden pen a malalamba a oras sa giyangkaya Ramadan. Na paman iyan a sii tano kon a kipemawi. A paman na mamawi tano aki mambo, kena ba aki mambo ka sablawan, oway, mamawi tano aki. So manga pagari ami a miniraot sa 50 ragon a idad iyan, 40 ragon, paman na 30 ragon na kataya ki so Ramadan, kataya so Ramadan, kataya so Lailatul Qadr, na mamawi tano sa giyangkaya paman na manga kagagawii. Miyaitoito bo a lamba on, miyaitoito bo a lamba on. Na ino kari pagari a paman na Na ino kon opama o paman na maoyag ka mambo a giyangkaya kagagawii, makapanagontaman ka sa giyangkaya kagagawii. Mapakala ka saya giyangkoto a manga sambayang, paman na giyangkoto a tahajjud, giyangkoto a tarawih, mapakala ka saya giyangkoto a paman na pangnin sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, tadmtadm sii ko Allah, lagid iyan a giyangkoto a kabatiya sa Qur'an. Miyakaitoito a malalamboon a manga pagariya. Mamawi tano sa giyangkaya paman na lamboon, oway. A paman na giya, paman na ipagosiyat ami sii ko manga bangsa mi. A paman na manga pagari ami, manga babay ami. Hay, kataya ki so aya maana niyan na malalambo sa giyangkaya bolan a Ramadan, na paman na mamawi tano ron, fa innaha, paman na giyangkaya paman na malalamboon, na aya itongan aya na lagid a giyangkoto a paman na itongan a giyangkoto a paman na omor a giyangkoto a taw. Mas mala pn a giyangkaya paman na 1000 a olan-olan, giyangkaya 1000 a olan-olan, na aya kala ini manga pagariya, aya kala ini na giyangkoto a sobra so 80 ragon. Na mas mala pn opama o aya mapagidedega na 60 ragon, na mas mala pn a giyangkaya 80 ragon. O aya mapagidedega na 70 ragon, na paman iyan na mala pn a giyangkaya 80 ragon. Makapagidedega pn sa 70 ragon na lagid o mikorang. Paman na mikorang so sambayang, mikorang, langon dn a mikorang. Khapakay a di ka pn makapamowasa, ka aya matharo ka na tig a pidian ako niyo ka di ako dn pkagaga. Miyalokes so lawas, miyada so pangilaylayan, miyakalobay a giyangkoto a pamamakinegan. Na giyanan a manga pagariya, mamako tano sa giyangkaya paman na malalamboon. Ka giyangkaya paman na malalamboon, na tig o manga ulama a paman na lagid o paman na aya timbang iyan na timbang o kaoyagoyag, timbang o omor a giyangkoto a taw. Oway, timbang a giyangkoto a omor a giyangkoto a taw. Qala Malik, miyapanotol o Malik a tig iyan a miniraot rkami a tig iyan a mataan ko na so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uriya a'maran nasa qablahu. Na giyangkoto a paman na piyakiilay ron a giyangkoto a di mapagomor o manga taw a miyaonaan iyan. A paman na giyangkoto a miyangaona a omat na miyailay o Nabi a giyangkoto a omor iran. Oway. Aw ma sha Allahu min dhalik. O di na giyangkoto a kabaya o Allah a mapagomor a giyangkoto a miyangaona a manga taw. Faka'annama taqasara a'mara ummatah. Na so kon so Nabi tano a Muhammad na sa giyangkoto a kiyailay niyan sa giyangkoto a manga omor a giyangkoto a miyangaona a manga taw na kiyaitoan skaniyan. A paman na kiyaitoan skaniyan sa giyangkaya omor a giyangkaya paman na omat iyan. Oway. Miskin mambo a giyangkaya omat o Muhammad, a paman iyan na 60 ragon o 70 ragon. Alla yablughu minal amali alladhi balagha ghayruhum fi tulil umr. So Nabi tano a Muhammad, na paman iyan na aya kiyapakaawid a akal iyan. O di na aya paman na aya giyangkoto ba, paman na giyangkoto a lagid o paman na miyarata a ginawa niyan. Kagiya paman na tig iyan a giyangkaya omat akn na di ran dn mapagamal. O di na di ran dn raotn a giyangkoto a paman na mapagamal a giyangkoto a miyangaonaan iran. Oway, kagiya paman na so omat o Muhammad na pagltan o 60, 70, adn pn a giya di on kiraot, adn pn a paman na 40 ragon, 50 ragon, na miyada dn a giyangkoto a manosiya. Na giyangkoto ba tig o Nabi tano a Muhammad, a paman iyan na maito a giyangkaya paman na mapagomor a giyangkaya omat akn, na ba bd na aya maana niyan na di ran raotn a giyangkoto a amal a giyangkoto a miyangaona a manga taw. Ka mbida mambo, paman na pakaplagidn ka giyangkoto a miyakapagidit sa paman na 500 ragon ago giyangkoto a paman na 50 ragon. A paman na aya agowat na 450 ragon. Na pakaplagidn ka oto sa amal. Na di makaplagid. Oway. Ogaid na tig o Allah subhanahu wa ta'ala, piyakathay a giyangkaya omat. Ay, pagariya, panalamat ka sii ko Allah, miyapagomat ka o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miyakalbi ka omat, pagariya, piyakathay ka omat. Oway. Fa'atahu Allahu lailatal qadra khairun min alfi shahr. Na inibgay o Allah sa giyangkaya omat a giyangkoto a paman na Lailatul Qadr a tomo a di giyangkoto a 1000 a olan-olan. Masha Allah. Masha Allah. Manga pagariya, di tano a kiinilangan. Miyakalala a ontong a paman na miyapagomat ka o Muhammad na, ay, tin'gan ka ki ini a maratabat. Tin'gan ka ki aya maana niyan na kaya. A paman iyan na omat ka o Muhammad a piyakathay a omat. Na di ka dn a di kapsakripisyo na giyangkaya paman na malalamboon. a paman na malalamba sa omor ka, odi na malalamba sa giyangkaya bolan a Ramadan. Ay, tawbat tano sii ko Allah, mamangni tano sii ko Allah, pakatawbat tano. Ay, magislam tano aki sa tito a kapagis. Mananggila tano sa aya maana niyan na tito a kapananggila, paman na sabarn tano a giyangkaya manga galbk a manga rarata, oway. Sii tano dn aki manarig sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Oway, sii tano dn manarig sii ko Allah. Giyangkaya doniya na aya maana niyan na miyakaitoito aya kipantag iyan. Miyakaitoito aki. Di tano aki pkhapitna. Oway, sii ko paman na manga rarata. So agama na kna ba tano niyan tanto a inistrikto i ka paman na piyakainiya rktano a giyangkoto a paman na pimbarang a manga halal na aya tano aki paman na nggalbkn a giyangkoto a piyakaya o agama. So pman aki so da on pakaya o agama na paman na palagoyan tano na pananggilaan tano. Oway. Ka aya maana niyan na mipmboko tano anan sa alongan a maori. Giyangkoto ba paman na giyangkaya umat o Muhammad na piyakathay iyan na inibgay ron a giyangkaya Lailatul Qadr. Sa maoto na giyangkaya Lailatul Qadr na para bo sa giyangkaya umat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oway. Na giyangkoto ba a mamakot tano aki manga pagariya. Oway. Paman na pamolaan tano a giyangkoto a sindaw o agama sa giyangkaya manga poso tano. Da aki manga pagari a ba san a makapamola inonta sa ginawa ngka. Oway. Paman iyan na pamimikiran ka piyapiya. O antonaa i kaolaola ngka o di ka paman na mamakot. Pamimikiran angka man, antonaa i kaolaola ngka pagari ko paman na o di ka pamakot sa giyangkaya paman na manga sogoan o agama tano a Islam. Pamimikiran ka man o mapokas ka sa giyangkaya agama, o antonaa i kaolaola ngka sa alongan a maori. Paman na antonaa i kaolaola ngka sa alongan a maori o di ka mag-Islam. Aya kasowa ka pagariya na karido ka so Allah subhanahu wa ta'ala. Na kitaman ka dn sa giyangkoto a masa a kapakaoma ngka sa alongan a maori. Paman na amay ka misa a giyangkoto a paman na manga nabi, madha ajabtumul mursalin, antonaa i paman na giyangkoto, antonaa i pinggalbk iyo sa giyangkoto a paman na inismbag iyo sa giyangkoto a paman na manga sogoan o manga rasul. Oway, antonaa i smbag ka pagariya. Paman antonaa i smbag ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sii rka wa, antonaa i anda taman i kiyapagagama ngka. Oway, giyoto i pamimikiran tano. Antonaa i kasowa, antonaa i mapmbtad ka, opama ko paman na mapokas ka sa giyangkaya agama Islam. Adn a kapanarigan ka, paman iyan na pkagiraw ka ko Muhammad, paman na safaat ako ngka, pkagiraw ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, rilai ako ngka, kagiya aya maana niyan na da ka pag-Islam. Na giyangkoto ba, sakadn aki paman na nggalbk sa paman na giyangkaya ginawa ngka, na giyangkoto ba a paman na karilaan ka o Allah, na giyangkoto a paman na makapromasay ka sa giyangkaya agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Isa pn a totol, paman na miyaaloy, na tig iyan a dhakara anna rajulan min Bani Israila labisa silaha alfa shahr. Adn a mama sii ko paman na Banu Israil, miyangaona ini a manga taw, manga pagtaw, oway. Na adn a sakataw a mama kiran, paman iyan na giyangkoto a katas a di ran di mapagomor, na giyangkoto a sakataw a mama na paman na siyolot iyan a giyangkoto a paman na nditarn sa kapakitidawa sa giyangkoto a miyaka-1000 a olan-olan. Paman na miyakalalaot a oras a inibgay niyan sii ko jihad fi sabilillah. Paman na miyakinjihad a giyangkaya paman na sakataw a mama sii ko paman na, sii ko masa niyan, paman na mbawataan aya o Banu Israil. Fata'ajjaba al-muslimuna min dhalik, na inikamamasa oto o manga Muslim. Andamanaya i paman na kiyagagaan iyan ron 1000 ragon, na paman na miyakiprang sa lalan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na giyoto mambo i aya maana niyan na so Allah na piyakathay iyan a giyangkaya umat o Muhammad. Fa anzalallahu hadhihi surah, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Giyangkaya paman na isa a kagagawii sa giyangkaya Ramadan na tomo di a giyangkoto a 1000 ragon. Na mamakot tano manga pagari. Di dn kailangan i aya maana niyan na ba ka solot sa paman na nditarn sa kapikitidawa sa 1000 olan-olan. Oway. O di na saolan. Kagagawii bo aya manga pagari, ipoon sa giyangkoto a Maghrib. Miyakaitoito aya oras. Ipoon ko Maghrib na taman sa giyangkoto a Subuh. Na aya maana niyan na mamakot, pamakot ka sa giyangkaya manga kagagawii. Paman na o khaparo na oman dn a kagagawii na paman na makasadka ka. Oman a kagagawii na makabatiya ka sa Qur'an. Oman a kagagawii na makapanambayang ka sa giyangkoto a kagagawii. Oman dn a kagagawii na makatadmtadm ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ka paman iyan a giyangkoto a paman na amal ka roo a mapiya, na paman na miyakalalaot i kipantag sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na so manga ulama na tig iran a giyangkoto a paman na Lailatul Qadr na tomo a di giyangkoto a mapagamal a giyangkoto a paman na sakataw a mama a miyakinjihad, paman na miyakiprang sa lalan sii ko Allah sa giyangkoto a miyakasanggibo a olan-olan. Miyaaloy pn sa giyangkoto a Sahihain a tig iyan a, "Man qama lailatal qadra imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Sa taw, sa taw a tig o Nabi tano a Muhammad, giyanan a koray kaya hadith. Ipangoyat tano aya sii ko manga ginawa tano. Sa taw a tig o Allah a manambayang skaniyan sa giyangkoto a paman na Lailatul Qadr. Giyangkoto a kiyapanambayang iyan na paratiyaya ago arap sa giyangkoto a balas a matatago on, na irila on o Allah a giyangkoto a miyaona a miyandosa niyan. Sa dn sa miyanggalbk ka a dosa, na o mamakot ka sa giyangkaya paman na Lailatul Qadr na iprila rka dn o Allah. Asar a sambayang ka pagariya, asar a manambayang ka, asar a itindg ka a giyangkaya paman na manga amal a mapiya sa giyangkaya paman na Lailatul Qadr. Na iprila rka dn o Allah a giyangkoto a miyangaona a miyandosa ngka. Man qama ibtigha'a imanan wahtisaban thumma wuffiqat waqa'at lahu. Sa taw a tig o manga ulama a itindg iyan a giyangkaya Lailatul Qadr a paman na ikhlas sii ko Allah, a paman na paratiyaya ago arap sa giyangkoto a balas a mapapadalm on, na giyangkoto a paman na kiyapanambayang iyan na ba niyan dn paman kiyataboan, a paman na tomiyoron mambo so Lailatul Qadr, na irila on o Allah subhanahu wa ta'ala giyangkoto a paman na manga dosa niyan. Oway. Irila on dn o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a dosa niyan. Antonaa pman i kasowa giyangkoto a paman na manga bai, a paman na so manga taw a paman na masosogat a ojor. Lagid iyan a so manga bai a mahaid a nabisita niyan, a paman na so manga bai a maninifas, antaa ka so manga taw a aya maana niyan na sii sa lakawan, a di mlayalayag, ago giyangkoto a totorogn sa giyangkoto a paman na katoron a giyangkoto a Lailatul Qadr. Kagiya aya paman na sogoan o agama na kailangan na giyangkaya Lailatul Qadr na tomoron, na adn a galbk ka a mapiya, pkabatiya ka sa Qur'an. Giya man i tito a antap. Oway, a sabotn tano. Tomoron so Lailatul Qadr na adn a amal ka a paman na kilista o manga malaika. A paman na kabatiya sa Qur'an, tomiyoron siran na pmbatiya ka sa Qur'an, tomiyoron siran na paman na di ka di manambayang, tomiyoron siran na di ka di mamangni sii ko Allah, tomiyoron siran na paman na di ka di tadmtadman so Allah, tomiyoron siran na paman iyan na giyangkoto a paman na miyakasadka ka, na giyanan. Na antonaa i kasowa o manga taw a paman na adn a ojor iyan, manga bai, a paman na maninifas, mahaid, a paman na giyangkoto a so taw a paman na sii sa lakawan, a paman na di mapaparo magamal, a giyangkoto a totorogn, na tig o Juwaybir, a paman na pitharo akn a tig iyan ko Dahhak, a tig iyan antonaa i kasowa giyangkaya manga taw. Na tig iyan a lahum fi Lailatil Qadri nasib. A paman na adn a bagian iran sii ko Lailatul Qadr. A paman na adn dn a mapbagian iran ko Lailatul Qadr. Ka pitharo oto o Juwaybir ko Dahhak. Tig iyan a ba dn a paman na giyangkaya manga taw na adn a bagian iran. Na tig iyan a qala na'am, oway, adn a bagian a giyangkanan a manga taw, kullu man taqabbala Allahu amalahu sayu'tihi nasibahu min Lailatil Qadr. Oman i taw a tig o Dahhak, a paman na tarimaan o Allah a giyangkoto a amal iyan, na adn dn a paman na imbgay ron o Allah a giyangkoto a paman na bagian iyan sa giyangkaya Lailatul Qadr. Na giya paman na mala a nggoraok tano sii ko Allah, a paman iyan na giyangkoto ba tarimaan o Allah so manga amal tano sa giyangkaya bolan a Ramadan. Oway. Paman na so Allah i tito a di manarima sii ko manga amal, na tarimaan iyan so manga amal tano sa giyangkaya paman na bolan a Ramadan. So manga ulama na tig iran a aya panamaran tano na giyangkoto a katarima o manga amal tano. Kna ba aya pagilaya o agama na giyangkoto a antaa i mananagontaman a paman na di niyan bo iimpidan a giyangkoto a paman na galbk iyan. Oway. Wal i'tibaru bi birril qulubi wa taharatiha. Aya tig o manga ulama a pnamaran tano na giyangkoto a paman na masoti so manga poso tano ago paman na malompiyo. La bi amalil abdan, kna ba aya pagilay na antonaa i miyapasad o aya maana niyan na manga anggota tano. Aya kon a pagilay na so matatago sii ko manga poso. Rubba qa'imin hadduhu min qiyamihi ta'bu was sahar. Khapakay a tig o manga ulama a giyangkoto a paman na miyanambayang sii ko manga kagagawii, mitoday sii ko manga kagagawii, na aya bo ari a miyaparoli niyan a giyangkoto a dokaw ago giyangkoto a miyatoday. Da dn a miyakowa niyan a paman na balas a giyangkoto a amal iyan. Ino oto na khapakay a paman na adn a da niyan a pananggilai a isa paro agama. Ino pn di tarima so amal ka pagari a ka khapakay a adn a aya maana niyan na da ngka kapalagoy, kapananggilai a ipkhararangit o Allah subhanahu wa ta'ala. Isa on a giyangkaya kapakiilaylayin. Isa on dn a giyangkaya kapphakaito. Isa on dn a giyangkaya katakabor. Oway. Na khapakay a giyoto i, paman na giyoto i da ngka mibagak a paman na ipkhararangit o Allah subhanahu wa ta'ala. Tig o manga ulama, "Kam min qa'imin mahrumin wa na'imin marhum." Pira-pira tig iyan i taw a paman na miyanabnar, miyanambayang ogaid na mahrum, da miyakowa niyan a balas. Na pira-pira a tig iyan i totorog na aya maana niyan na inikalim o Allah subhanahu wa ta'ala, sabap bo sa giyangkoto aya maana niyan na matatago na giyangkoto a mapiya a poso. Oway. Hadha na'imun wa qalbuhu dhakir. Khapakay a tig o manga ulama, adn a taw a totorogn, ogaid na giyangkoto a poso iyan na paman na itataros iyan dn a giyangkoto a tadmtadm sii ko Allah. Wa hadha qa'imun wa qalbuhu fajir. Na khapakay pman a adn a taw a di manambayang ogaid na so poso iyan na aya maana niyan na darowaka. Paman na so poso iyan na darowaka, matgas i poso a taw. Oway. A khapakay man adn a taw a paman iyan a giyangkoto ba a paman na kailay tano, a paman na pkitindg iyan a giyangkoto a manga tahajjud ogaid na matgas i poso a tanto. Oway, matgas. Paman na di pakagoraok, paman na di ptawbat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid a tig o manga ulama, ogaid a tig o manga ulama, na isosogo dn sa giyangkoto a taw a giyangkoto a paman na kapanagontaman iyan sa giyangkoto a kasosokatan iyan sa giyangkoto a manga galbk a manga pipiya, ago giyangkoto a kapnamaran iyan sii ko manga galbk a paman na sogoan o agama tano a agama Islam, nago giyangkoto a kapalagoy niyan sa giyangkoto a paman na manga galbk a inisapar o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid iyan a giyangkoto a manga rarata a galbk. Wa kullu masirun lima khuliqa lahu. Paman na so manga ulama na tig iran a so taw na sadn sa paman na okoran iyan a giyoto i paman na khakowa niyan. Paman na sadn sa kiyaadn rka o Allah. Opama ko paman na taw ka ko sorga, na aya maana niyan na aya dn a khakadg ka na giyangkoto a galbk o manga taw sa sorga. Opama pman ko ska na taw ka paman na aya kiyaadn rka o Allah, na giyangkoto a pkanaraka ka na aya dn a paman na giyangkoto ba paman na aya dn a khakadg ka na giyangkoto a galbk o manga taw a paman na pmakanaraka. Oway. Ogaid na so taw na paman na pnabnar, pnabnar kagiya so Allah, na aya maana niyan na pithamanan a mala i limo. Oway. Ago kailangan na so taw na di khadaan sa panginam. Oway. Amma ahlus sa'adati fayuyassaruna li amali ahlis sa'adah. So manga taw a paman na pthatagompiya, na plbodn kiran o Allah subhanahu wa ta'ala giyangkoto a galbk a ipthagompiya iran. So paman so manga taw a aya maana niyan na giyangkoto a manga rarata i parangay, na aya mambo a plbodn kiran o Allah na giyangkoto a galbk a giyangkoto a paman na manga rarata a manga taw. Fal mubadaratul mubadara, na so manga ulama na tig iran a pamakot kano, na pamakot kano, pamakoti niyo a giyangkoto a manga galbk a manga pipiya sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Fa asa an tudraka ma fata min diya'il umr. Na khapakay a tig o manga ulama a paman na ba ngka dn mabawi a giyangkoto a paman na miyaipos sii ko omor ka a da ngka mipaginontolan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan i pnamaran tano. A paman na ino tano aya piyamagosay ka ipgoyat tano sii ko manga ginawa tano a giyangkaya paman na malalamba sa giyangkai a paman iyan na Ramadan. Oway, malo tano da smbagn a giyangkaya minipakaisa a paganay. Si Hajja Samira Haji Rahma. Ano pong dapat gawin pag hindi po pwede makapagsambayang ng tahajjud kasi may haid? Ang maganda, bukod miyakatagalog, oway. Ang mga gawain na pwede sa mga haid ay yung pagdudua, panalangin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, at saka yung mga adhkar, paman na giyangkoto a mga tadmtadm sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pnamaring ka i paman na makapamangni ka sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, giyangkoto a paman na giyangkoto a di ngka di katharoa sii ko manga doa, lagid a giyangkoto a, "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Paman na kna ba kagiya haid so taw, na ba paman na ba on inisapar a giyangkoto a manga pd a manga galbk a miyamakalala i balas sa giyangkaya manga kagagawii. Paman na aya bo a bawal na giyangkoto a kasambayang, paman na giyangkoto a kasambayang, Ago giyangkoto aya maana niyan na o ba ngka kapeti so Qur'an sa direct. Oway na, ogaid na giyangkoto aden pen a sii ko manga ulama a piyakairan pen a giyangkoto a piyahaid so taw, na giyangkoto ba opama na aya osar niyan a Qur'an na giyangkoto a matatago sa cellphone. Khapakay kon oto. Na khapakay a pembatiya tano sa Qur'an. Aya mala na giyangkoto a pangni sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Opama na pemangni tano sii ko Allah, pakalaan tano a giyangkoto a oras sii ko pangni tano sii ko Allah. Mala man ari opama na makakailangan tano a manga oripen iyan. Oway. Na langon taman na pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. So giyoto, opama na so mahaid, na aden pen a manga galebek a opama na pkhapakay rekano. Pkhapakay rekano doa, manga adhkar, na pkhapakay anan sii ko mahaid. Giyangkaya ikadowa, miyakaisa, opama na si Amir, tig iyan a Amir Sab, ana pakaisa so kapitra. Manaya, khapakay, Ay, pegisa iyan a giyangkoto a pitra, opama na so kon so pitra, so pitra aya maana niyan na inipitra on na opama na o ipitra iyan peman peroman. Oway, oman o ipitra iyan a peroman, na ino khapakay kon oto. Oway. Allahu a'lam, opama ko aden a fatwa o manga ulama tano. Na da a ba ini karata, da a ba ini karata, opama niyan na so inipitra ka, na ipitra ka peman. Oway. Kagiya aya maana niyan na kiyamili ka na kaoto. Giyangkoto a kiyakowa ngka on na rek ka den oto na inipitra ka peman, inipitra ka peman peroman. Ogaid na aya taralbi na giyangkoto aya maana niyan na pamakinegen tano so manga ala ulama tano, masha Allah, aden a manga doktor tano, na banda aya taralbi na nayawn tano so manga giyangkoto a manga osayan iran makapantag sa giyangkai a lagid aya. Oway, di tano anan khasembek sa indirect, ka opama na khapakay a ba tano den masopak so opama na ilayan on o manga ulama tano. Giyangkoto a pakaisa i Nursida, opama na antonaa kon i mas mapiya ko taw a miyalalim taniyan, ago giyangkoto a piyanaroan ka niyan sa tanto a manga sasakit, indowa ta sa ba den makasorga, a giyoto i mapiya. Aya maana niyan na dowa na ka sa liwanagan o Allah, mada giyangkoto a opama na karata iyan i adat, toroon o Allah subhanahu wa ta'ala. Opama na kena ba ka ipemangni sa ba den a opama na kabinasaan. So agama, na opama na, apiya giyangkoto a opama na mismo a miyapatay niyan den so opama na tonganay ngka, odi na so opama na lokes ka, pagari ngka. Ogaid na apiya pen aden a kisas, na giyangkoto a tig o agama a opama na, tig o Allah a o maap a giyangkoto a opama na lolot a giyangkoto a piyatay na giyoto i mas mapiya. Oway, aya na pinakamapiya na giyangkoto a opama na kapmamaapa, kaprililai sa giyangkaya Ramadan. Oway. Opama na giyangkoto ba mala den i balas a giyangkoto a taw a mala on a giyangkoto a kapakasabar ago giyangkoto a kapakamaap. Giyangkaya opama na sii ko sujud, giyangkaya pagari akn i si Salman o Salman. A tig iyan a, "Assalamu alaikum, sii ko manga sujud, khapakay so kindoan ko doa poon sa Qur'an?" Oway, opama na kagiya giyangkanan a Qur'an na aden a manga doa san, lagid a giyangkoto a Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar, na matatago anan sa Qur'an. Na doa anan na khapakay. Aya opama na di pakayn o agama na giyangkoto a mbatiya ka sa ayat sa Qur'an na kena ba maaped sa giyangkoto a doa. Oway, opama na giyangkoto a manga ped a manga ayat na ba ka batiya sa giyangkoto a kasusujud ka. Aya giyangkoto a manga doa na pkhapakay. Apiya so Nabi na tig iyan a igira somosujud so taw na giyoto i pinakamarani, marani so taw sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na pakandekelan iyo a tig o Rasulullah giyangkoto a pangni niyo sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Asar a giyangkoto a opama na manga ayat a makamamaana sa pangni sii ko Allah, madakel, oway. A giyangkoto a manga pangni, "Rabbana ighfir lana dhunubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman." Miyakadakdakl a manga ayat sa Qur'an, paman iyan na makapmamaana sa doa na khapakay oto a pmbatiyaa tano sii ko kasosojod tano. Oway. Aya di khapakay o agama na giyangkoto a paman na ba ngka dn biyatiya so qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq, qul huwallahu ahad sa giyangkoto a kasosojod ka. Oway, kasosojod ka. Oway, na giyangkoto a manga doa on na khapakay oto. Sa saya tano bo tamana a giyangkaya di tano di kapamagosay, salam akn skano a langolangon a paman na manga bangsa akn a miyakambantay sa giyangkaya di tano di kapamagosay. Si Sam Sultan, salam rkano san, Asli di Dato. Oway. Paano? Si Asli di Dato, si Nora bint Omar, salam rkano. Nurshida Haji, Samira Haji Rahma, salam rkano san. Abdul Muhaimin Dania, si Nurshida, giyangkaya pagari akn a si Maro, Maruhum, salam rka san. Si Ash, si Nurhana Haji Siraj, salam rkano. Giyangkaya pagari akn a si Kamar Sobo-Sobo, si Salman, salam rkano langon a manga bangsa rkano. Pangnin tano sii ko Allah, tarimaan o Allah so manga amal tano sa giyangkai a bolan a Ramadan, na makapririlai tano, na makowa tano so mapiya, mapapadalm sa giyangkai a Lailatul Qadr. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.